Agartala doli bakhugwi tabuk khe kami amchaio sudu se siprwngnairok akarjak. Agartala ni nogo thang tongmani jorao sikli boslok bwrwi khoroksani kotokni chain tei khunjuni toya seprojakha. Patimung Poschim Gandhigram Panchayat Uttor Ramnagar rwngnok gana amchaio. O amchaini Nihar Das ni bwsajwk Juma Das sikli boslok private tuition paiwi sanjani jorao nogo kiphil tongmani Uttor Ramnagar ganani amchai twi lahar twi. A jorao sikla khoroknwi bike bai phaiwi boni kotogo tongma 14 anani rangchakni chain seprokha, aboni yagulo khunjuo tongma toya sepro naiphukha hwnkhe umor sokjakya bwrwi bwsa chirik mokoro wngkha khe dagari bono khiklai kwlangwi thangkha. Aboni yagulo amchaini lukurok phaiwi o umor sokjakya bwrwi bwsano banchi rwkha, khosakha tei Norsingor Primary Health Center o twlangwi sak nai rwkha. Yagulo umor sokjakya bwrwi bwsa sak hamwi o patimungni Airport thanao kok silchamung rikha. Airport thanani police patima thaio phaiwi naicher phaikha tei o patimungni kaisa soi buj thumni bagwi cherwi mungo yapri barokha. Airport thanani OC kok rwkha romnani bagwi a sepunairokno. Jumani kok silchamung wngkha, thanai bisik thang romwi bo o lahartwino thang laisu khlai tongo, phiyaba thanai bisik tamo omo hai waisa phano sepunairok maya kho. Bo teibo sakha, sepunairok bokhorogo helmet thupjak tei sanja jora mwnak wngjakni bagwi sepunairokni mwkhang bo siniwi manliya. Amchaini lukurokni bwkhaktwi haste haphangni thani o koimung, o amchaio dati dotoro solar light rwnani wngthun, haya hwnkha khe financial o jesa phano kotor patimung patiwi mano. Kok silchamungo teibo sai mankha, o amchaio swkango waire wai belai kheno sikok akarmani patimung juda khlaiwi school ni pump house tei Anganwadi center rogo belai kheno sikok akarwi tongo tei manwi khwnwi khogwi tongo. Amchaini lukurokni bwkhaktwi police naimwthangni thani o koimung narwkjakha, o patimungo je rok kwrwngjak borokno romwi kwrak slai kwrak majra rwnani tei soi naimung kwkrwng bai khlaiwi naikolwi tongnani. আজকের এই ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে কি বলবেন, স্যার? আজকে তো আমরা একটা রিপোর্ট পাইছি, বেশিক্ষণ হইছে না, ধরুন না ঘন্টা, 1 ঘন্টা, 1.5 ঘন্টা মন পরে আজকে উত্তর রামনগর স্কুলের পাশাপাশি ওই বাইপাস যেখানে রোড হইতাছে, ওইখানে একটা কালভার্ট, নতুন কালভার্ট হইতাছে। ওই জায়গাতেই ওইখানে স্থানীয় একজন নিহার দাস। না, নিহার দাসের মেয়ে জুমা দাস টিউশন থেকে মাস্টার বাড়ি থেকে আইতাছে একা, সন্ধ্যা প্রায় 6:30, 6:45 এমন সময়। ওনার সঙ্গে গার্ডিয়ান কেউ ছিল না, একা আইছিল। এমন সময় কিছু দুষ্কৃতীরা একটা বাইক, নাম্বার তো সঠিক জানা ছিল না ওনার, সঠিক বাইক নাম্বারটা চিনতে পারছে না, যেহেতু অনেক কম বয়সী মেয়ে, মাত্র কলেজে সেকেন্ড ইয়ার পড়ে মনে হয়। সে তো অনেক ভয়ে ইয়ে হয়েছিল। তো তার গলার থেকে একটা চেইন প্রায় 14 আনা এমন হইব স্বর্ণের চেইন থাবা দিয়ে নিয়ে গেছে। তা আমরা যখন খবর পাইছি, সঙ্গে সঙ্গে আমরা গেলাম ওই জায়গাতে। আমরা স্পট ভিজিট করছি, সাইডে বাইতে দেখলাম কোনোখানে সিসি ক্যামেরা আছে কি না, কিন্তু কোথাও সিসি ক্যামেরা আমরা পাওয়া যায়নি, যার ফলে আমরা এখনও ওই দুষ্কৃতীরা আমরা ধরতে পারছি না। তবে আমাদের চেষ্টা জারি থাকবো যাতে আমরা তাদেরকে ধরিয়া ওনার চেইনটা আমরা রিকভার করে হ্যান্ড ওভার করতে পারি। এই প্রচেষ্টা আমাদের তরফ থেকে অবশ্যই জারি থাকবে। স্যার, আপনার নাম? আমার নাম ASI N K Tripura, airport PS. Thank you.